Ozordi dan topik konversasyon nou koz lo larouzol ek larouzol Alman. Kisisa sa? Ki savedir sa? Tousala i bann kestyon ki ozordi nou pou aborde dan topik konversasyon. E zisteman, nou envite se Madanm Mirena Souris ki pou vin donn nou plis detay lo sa de maladi. Madanm Souris, bonzour. Bonzour, Carol. Byenveni dan Bonzour Sesel. Mersi. Zot annan en komite, zot endepandan. Eksplik en pe. Bon, mon apel Mirena Souris. Mon en manm lo Komite Nasyonal Verifikasyon pour Elimin Larouzol e Larouzol Alman. Ki mannyer sa ti konmanse, e tou ti konmans an 2011, letan bann minis lasante, dan zot miting lo kote rezyonal Afrik, ti deside ki, anvi ki polio in kapab ganny sertifye, alors zot panse pour dir larouzol osi nou kapab travay, prosesis travay pour nou kapab elimin larouzol. Alor, i annan serten bann endikater ki ganny defini pour ki sa bann pei kapab tonm ladan. Par egzanp, fodre ou ganny mwens ki en ka par 100 000 dimoun. Par 100 000 dimoun. Epi fodre nou donn vaksen, nou kouvertir vaksen i 95%. E dan ka Sesel, nou deza lo target. E osi, konman sa komite, nou rol se nou bezwen verifye en rapor ki Sesel pou bezwen ganny fer. Selman zot komite, zot pa anba Minister Lasante, zot endepandan, zot? Wi, nou komite i form senk nou. Senk nou bann ansyen travayer lasante. Nou la pour nou travay an kolaborasyon avek Minister. Mon ti pe demann ou si lotorite i konnen zot pe fer sa. Nou la pour nou travay an kolaborasyon avek Minister Lasante e osi WHO ki osi ki pe ede. Larouzol, epi larouzol Alman, an Angle nou dir measles and German measles. Ki son diferans vreman? Bon, larouzol i en maladi viral, ki vedir i ganny transmet par en viris ki afekte sistenm respiratwar. I annan de kalite, parey nou dir, larouzol Alman avek larouzol normal. Larouzol normal, se zot sentonm ki diferan avek zot, en. Dan ka larouzol normal, en dimoun i kapab ganny lafyev, lafyev i ase o, i ganny lekor fer mal, i osi ganny en pti pe latou. E sel keksoz ki i tant pour disteng larouzol normal avek larouzol Alman, se i annan en bouton, i parey en espes ble blan ki dan labous. Ah, i vin dan labous, wi? Wi, i santre dan labous, dan lagorz, apre lo kote ou lamaswar. Sa ki definitivman, ler ou pe vini, ou'n ganny sa lafyev, ou'n ganny sa lagratel osi, ler dokter pou ouver labous pour vwar sa, sa definitivman i pou dir, i pou konklir pour dir larouzol normal. Tandis ki larouzol Alman, son sentonm li, i annan pour fer avek bokou lekor fer mal, i annan lagratel osi, i annan lafyev, e i annan lizye rouz, e osi i annan sa ki nou apel bann glann, glann dan likou, glann anba lebra e glann dan lazanm. Konmsi i pli sever, li, sa larouzol Alman. I tant pour en pti pe vin anfle. Me selman ler ou gete larouzol Alman, i pli sever letan en dimoun i gannyen pandan lansentman. I afekte baba sa, ki risk i annan lo sa baba? I afekte baba, wi, wi. Par egzanp, isi Sesel, nou ti ganny en lepidemi larouzol Alman an 1976. E pandan sa lepok, ti annan detrwa bann zenn fi ek bann madanm ki ti ansent. Ozordi sa bann endividi. 76, ozordi zot annan 42, 43 an. 42 an, wi. E nou rol se nou pou fer, nou rol se parti sa verifikasyon pour elimin larouzol, nou bezwen annan en bon database, en? Zot annan en database la, non? Nou annan, me selman i pa ase kredib. Ozordi, mon bi se pour vin sansibiliz nou bann dimoun ki'n ganny baba pandan sa lepok, an 1976, pour zot kapab vin devan, pran kontak avek zot ners dan klinik, akoz sa i en fason pour nou kapab ganny kontak, sa komite kapab ganny kontak ek zot, pour nou kapab ganny plis lenformasyon. Akoz, parey mon dir ou, sa komite la, i pou bezwen verifye rapor ki Minister Lasante pou fer. Se sa ki nou dir, nou pe travay an kolaborasyon. Ki fer mon demann ou sa kestyon, letan ou dir 1976, bann madanm ki ti anvwad fanmir, be zot zanfan, zot zanfan la, ki lenpak i annan, i annan en serten konplikasyon lo zot zanfan la aktyel? I annan zanfan ki, letan ou pran anvwad fanmir, ou ganny kontrakte ek sa viris, ou zanfan i kapab ne avek problenm leker, i sourd, i ganny retarde pour li devlope. I kapab annan problenm avek, pour zot entelektyel en pti pe retarde. So, i enportan pour zot pran kontak akoz nou pou bezwen tou sa bann rapor pour fer li fer sir kredib. Zot konnen konbyen zanfan sa letan, 1976, apepre konbyen zanfan, zot pa pou konnen? Minister Lasante, si, Minister Lasante sirman, akoz ler ou ne maternite, i annan en rezis ki met tou non bann madanm ki'n ganny baba, tifi, ti garson, be zot bezwen al retir sa laba dan zot archives. Ki pou arive avek sa bann lenformasyon ki zot pe ganny kolekte? Akoz sa rapor ki Minister Lasante i bezwen ganny fer, i bezwen fer en rapor konpreansiv. Minister Lasante ti konmans entrodwir vaksen pour larouzol an 1967. Ki vedir sa rapor i bezwen pran depi 1967 ziska ozordi. E sa prosesis i pour en peryod 3 an. Ki vedir, by Septanm sa lannen, nou bezwen donn en rapor konpreansiv. Zot bezwen pran sa rapor avek Minister Lasante? Minister Lasante pou donn nou sa rapor konman nou komite verifikasyon pour nou kritik, analize, pour fer sir ki kredib, pour nou kapab, epi nou rann minister, minister i anvoy kot WHO. E sa, i pour en peryod 3 an, depi 2018, 19 e 20. E 2020, pour al devan sa gran komite pour kapab demann kestyon, verifye, pour fer sir ki Sesel i a vin premye pei dan Lafrik ki ganny sertifye. Par kont, Carol, i annan WHO in idantifye nef pei ki kapab, ki kalifye pour li kapab al anver sertifye pour ganny eliminasyon. Me selman, Sesel i tonm dan sa premye senk. Sa premye senk ki i konpri depi Zimbabwe, Uganda, Tanzania, epi Sesel li menm? Epi Sesel li menm, epi i annan Democratic Congo. So, nou bezwen travay konman an kolaborasyon avek tou nou popilasyon pour nou fer sir Sesel i ganny sertifye. Savedir, a ler aktyel la ki nou pe koze, ki sitiasyon sa de maladi? Eski i anba kontrol? Eski i annan logmantasyon? Parey ou konnen pour dir, pour larouzol, nou ti ganny lepidemi an 1998, sa ti plito bann adilt. Apre nou ti ganny lot lepidemi 2006, sa ti plito zanfan ki pa ti ankor ariv laz ganny vaksen. Normalman isi, vaksen larouzol malmouton, larouzol alman, ti konmans entrodwir an 1989. Savedir pour dir ki Avan sa, zot pa'n ganny vaksen, savedir? Non. Parey bann dimoun ki ne avan 67 pa'n ganny sa vaksen. Epi bann dimoun ki, avan sa, nou ti pe ganny zis larouzol. An 89 ki nou ti entrodwir tou le trwa ansanm. Ansanm, fer en sel doz. Wi, en sel doz, wi. Me ziska prezan la, bann baba ki ne, tou zanfan konmela, letan zot ne, zot swiv en sistenm vaksinasyon, zot. Wi, ankor nou pou lans en lapel, akoz Sesel pe ganny sertifye. Si nou ganny en ka, i pou met nou an aryer. Nou pou lans en lapel avek bann paran ki, ler zot al pez baba, letan zot ganny zot randevou pour pran vaksen, konmsi profite pran sa vaksen, akoz sa pou met nou an retar. Me ki mannyer, kwa ki pe ganny fer pour anpes sa de maladi propaze dan nou pei? Vaksen, nou pe donn vaksen. E parey mon dir, nou, An plis ki vaksen, zot pa pe fer plis ki sa, apard vaksen? Petet letan bann manman i vin ek zot baba, mi ti bezwen definitivman koz en pti pe ek zot, me apre pour zot pran sa vaksen. Ziska mentnan, parey mon dir ou, depi dernyen lepidemi, 2006, nou pa ankor gannyen. Napa en ka depi 2006 ziska la. Me selman, ki nou pe dir la, parey nou'n dir, pour dir larouzol, i annan sa bann rash, mon pa'n eksplike kote i fer. Lo kote larouzol normal, rash i konmanse deryer zorey, dan likou, epi lo lestoma, apre i propaz lo lekor. Antye lo lekor? Wi. Ki vedir, si nou annan en zanfan, nou paran, si nou annan nou zanfan ki anba 5 an, ki nou vwar i konmans ganny lafyev, i ganny sa bann lagratel, ler nou al kot dokter, pa ezite pour demann dokter pour fer priz disan, zis pour verifye si pa larouzol. Fodre i fer sa tes selman. Demann dokter, tou dokter dan klinik i konnen. Me selman petet si i bliye. Si dokter pa fer tes, si i bliye, petet i devret. Paran i kapab demande. Pour fer sa tes disan, pour zot konnen si vreman i larouzol ou larouzol. Akoz tou fason nou bezwen annan sa serten kantite tes ki nou bezwen fer laboratwar. Tou sa la i pou enkli dan sa rapor konpreansiv. Ki kantite zour i pran pour detekte larouzol? Par egzanp, pour larouzol, letan ki ou'n kontrakte sa viris, son letan, ant 3 a 4 zour i konmans sa lagratel, epi ant 9 a 11 zour i konmans sa bann sentonm ki mon'n nonmen. E kote i originate li, larouzol? Ki pei? Kote i sorti? Well, i, vi ki viral. Dan tou pei ou kapab gannyen. Parey lo por, airport osi, ki fason kontrole ki zot pe fer? Akoz an vi sa eliminasyon, Minister Lasante i bezwen ranforsi son sirveyans lo airport. Parey letan nou travel, mon krwar nou tou nou'n vwar pti papye ki mete, eski nou annan lafyev, nou annan lagratel. I enportan ki nou fer li byen, nou pa dir si nou annan, nou dir nou napa. Nou bezwen fer, ranpli sa papye byen, e sa i en fason ki Minister Lasante i monitor, i bezwen ranforsi sirveyans lo airport e menm dan por. Akoz pour le moman, si nou pou ganny en ka, nou bezwen ganny bann ka enporte. Akoz pour le moman, nou napa dan Sesel, wi. Be le de maladi, larouzol ek larouzol alman, tou le de son tretman i parey? Napa tretman as such pour li. Ou lafyev, ou bezwen pran latizann pour fer lafyev desann, repo, apre ou pran bokou fluids. Be once ki en dimoun i ganny sa maladi, eski i kapab ganny ankor, ki fer mon mazin laveret, akoz i dir ou laveret, ler ou gannyen enn fwa, ou pa ganny ankor, be dan ka larouzol alman? Ou osi ou pa ganny, once ou gannyen, ou prodwi iminite, ou pa ganny ankor. Pa ganny ankor zanmen sa? Non, non. OK, i asire, i garanti sa? Wi. Be, an prenan kont, enn fwa ki zot resevwar sa lenformasyon, ki prosedir ki ganny fer lo zot komite? Anefe, Minister Lasante i bezwen fer sa rapor. Parey nou dir, si nou annan dimoun parey ki'n ne an 1976, nou bezwen sa bann lenformasyon pour enkli dan sa rapor. Akoz parey nou dir, sa rapor i bezwen rapor konpreansiv. I bezwen en bon laprev osi avan ler zot submit avek. Wi, i bezwen sa rapor, i bezwen montre diferan eleman. Par egzanp, si Minister i pare, si i annan okenn lepidemi arive, si lo kote son laboratwar, lo kote son, ki mannyer i pou soutenir pour vaksen. Ou konnen, tou sa la. Nou bezwen fer en bon rapor, en bon rapor. Konmsi pour premye rapor ki nou pou bezwen, ki bezwen fin donnen by Septanm 2018, i bezwen pran depi 1967 ziska ozordi. Me apre lannen prosenn, pou pran zis sa pti bout, sa pti bout 2018 la. 18, 2019, apre i a fer 2020, epi la, pou al devan gran komite. Ki dernyen fwa ki ti annan en vre konsern, en lepidemi le de maladi? Parey mon dir ou, dernyen fwa ti en vre konsern menm, 2006 menm? 2006, 1998 ti ganny parmi bann adilt, 2006 ti ganny parmi zanfan, me bann zanfan ki pa ti ankor laz pour pran vaksen. Me la, zot komite la, ki zot pe aim for, ki zot target? Nou komite la ki nou pe fer, depi ler nou'n ganny nominate, nou pe vizit bann diferan eleman dan Minister Lasante. Lekel ki'n nominate zot? Minister Lasante. Akoz en rekomandasyon, fodre ou pa travay dan Minister Lasante. Ou en ansyen travayer Minister Lasante. So, depi ler nou'n ganny eliminate, depi ler nou'n ganny nominate, nou'n ganny en meeting ki ti ganny fer, chairperson ti al dan sa meeting ki ti ganny fer Brazzaville. Apre nou'n ganny en meeting oryantasyon tou manm ki ti ganny fer isi an Avril. Apre de la, nou'n konmans nou progranm travay, nou'n fini fer nou plan daksyon, ki mannyer nou pou arive, ki nou plan ziska 2018. Nou'n konmans vizit diferan seksyon dan Minister Lasante pour vwar ki mannyer zot kit zot lenformasyon. E ler nou pou'n ganny sa rapor, nou pou bezwen pran sa rapor, nou bezwen verifye, al ankor kot sa bann diferan seksyon pour vwar si i vreman sa ki i mete dan sa rapor i korek. Zot napa en database selman, en pwen konsern lo la, zot pe pran lenformasyon dapre Minister Lasante ki pe donn zot, ki mannyer zot kapab verifye sa, ki mannyer zot kapab monitor sa bann lenformasyon? Annefe, nou'n al vizit dan seksyon kot i donn vaksen, nou'n al vizit seksyon kot laboratwar, nou'n al vizit Minister, lopital sa? Minister Lasante, e nou annan en checklist kot nou pe demann kestyon tou, epi nou'n al vizit seksyon sirveyans. I reste nou ankor bann lezot seksyon, nou bezwen vizit dan health center, nou bezwen al Praslin, La Digue, wi. Wi. Apre, de fason pour nou kapab sitye nou bann lenformasyon ki annan, ki ler nou ganny sa rapor, nou pou bezwen reverifye ankor si i korek. Ki zot pe kapab vwar ziska prezan konsernan le de maladi? Pour le moman, ki nou kapab vwar, nou napa en lepidemi, le Minister Lasante i byen ekipe, zot pe, mon kapab dir, strengthen zot prosesis sirveyans, e osi zot deza pare si i arive ganny okenn lepidemi, so zot on track. Ki mesaz ou annan pour bann madanm back in 1976 ki ti an vwad fanmir, letan ti annan sa lepidemi, ki pa ankor vin devan, ki mesaz ou annan pour zot? Mesaz se ki ozordi mon'n vin la pour sansibiliz zot, nou le ki zot donn nou zot korporasyon, bann madanm ki'n ganny baba, ti ansent an 1976, ki zot zanfan i ankor vivan, zot fiy ouswa garson i deza annan 42 an, pour pran kontak avek zot sant lasante dan zot distrik, pour dir wi, mon ti ganny baba sa lepok e mon ti ganny larouzol Alman, alors mon vin donn mon non ek mon kontak pour zot kapab ganny kontakte, annan plis lenformasyon, en pti interview ki pou fer ek zot. Sak sa bann manman sa. Sak sa bann manman. E osi, en lot eleman ki mon ti a kontan met devan, se bann manman ki annan zanfan par anba 5 an, ki devlop lafyev, ki avek lagratel, sirtou ki konmans deryer zorey, dan likou, apre i konmans lo lestoman, apre i fann en pti pe partou. Pour ler zot anmenn zot zanfan klinik, demann dokter si ti a posib pour pran en priz disan, pour zis vwar si pa larouzol. Be ki arive si en paran, bann letan ki i pe fer vaksen pour zanfan, i pa vini klinik pour fer vaksinasyon, ki arive sa? Mon konnen zot al rod sa paran? Mon konnen lo nivo lasante, zot vreman fer sir ki zot zwenn sa target, akoz tou klinik i annan en target, i deza konnen konbyen zanfan ki ne, konbyen zanfan ki pou pran vaksen. E ler zot donn randevou, si sa zanfan pa vini, sa bann ners dan klinik i fer en travay formidab, ki zot al rod sa zanfan pour fer sir ki zot zwenn sa target. Sesel i vreman fer sa byen. Si fodre al vizit dan lakour, zot fer bann tracing pour zot kapab vwar, zwenn sa zanfan. Be kan ki zot bezwen submit sa rapor zot avek WHO? Nou, nou bezwen submit sa rapor. Minister Lasante, son sekretarya bezwen donn nou sa rapor. Ler i pou donn nou sa rapor, nou, nou pou bezwen kritik, revwar, analize. E bay. Ler ou dir mwan kritik, konmsi ler nou vwar sa rapor, nou bezwen vwar si tou keksoz zot in mete i vre, i byen, i korek. Ki mannyer zot konnen pour dir i vre? Se sa, akoz nou pe vizit dan diferan seksyon, e nou pou vwar, e nou pe demann zot lenformasyon. Se sa ki nou konmanse la, nou pe vizit zot pour nou anmas tan lenformasyon. E ler nou ganny sa rapor, si nou war keksoz ki nou pa'n ganny sa lenformasyon, nou bezwen retourn kot Minister Lasante, diferan seksyon, pour vwar, pour fer sir e serten tou sa ki dan sa rapor i byen. Ziska ler, si zanmen i byen, pa byen, zot pa pou kapab submit sa rapor. Nou pou bezwen retourn kot zot. Sa, nou le ganny plis klarifikasyon, eklersisman lo la. Kalite klarifikasyon? Par egzanp, zot in met en eleman dan sa rapor ki nou krwar pa byen. Dapre nou vizit ki nou'n fer, nou pou retourn kot Minister Lasante, nou bezwen kestyonnen. Akoz sa rapor i pa zis pour nou. Apre nou pou donn Minister Lasante, akoz 2020, ler pou al devan sa komite rezyonal Lafrik pour ganny kestyonnen. Nou bezwen fer sir nou annan tou sa keksoz, nou okouran, nou on top of things. E ler tou keksoz i marse pour Sesel, mon pe dir. Pour Sesel. Tou keksoz i mars byen, 2020, letan pou submit sa rapor, ki WHO i annan pou fer ladan la? E nou, nou ti a kontan akoz WHO i deryer sa, e nou, nou ti a kontan ki Sesel i vin sa premye pei dan Lafrik ki ganny sertifye konmkwa in elimin larouzol. I ti pou fer nou fyer. E ki Sesel pou gannyen, letan eliminasyon larouzol nepli annan? Nou'n eliminen isi Sesel. Be nou bezwen kontinyen. Ki WHO in dir? Be nou bezwen kontinyen, selman ki nou seri vaksen. Selman nou ganny sertifye konmkwa ki napa. Ler ou dir ou ganny sertifye, Sesel i ganny en sertifika par WHO? Wi, i ganny en sertifika, wi. Sertifika konmkwa in elimin larouzol. Pour ede larouzol? Wi. Me selman akoz nou pe donn sa vaksen. E nou pou bezwen kontinyen avek nou progranm vaksen. Nou bezwen kontinyen soutenir nou progranm. Ziska 2020, ziska ler Non, non, nou bezwen soutenir nou progranm vaksen. All the way. All the way. Wi, me selman nou ganny sertifye ki napa. Akoz parey nou dir ou bann, i ganny defini konmkwa ki nou kouvertir vaksinasyon i 95% dan distrik nasyonalman. 95%, wi. Sa lot 5%. Coverage, konmsi. Coverage. Wi. Epi nou annan mwens ki 1%, en ka, mwens ki en ka larouzol par 100 000 dabitan. Dabitan, wi. E nou on track pour sa. Savedir nou premye dan Lafrik. Mon krwar, mon pe aim, nou pe aim. Annefe, nou komite pe aim pour nou vin premye dan Lafrik. E Minister Lasante osi, pour nou fer Sesel fyer, malgre nou tipti. Nou tipti, se en pti pwen lo map. Wi. Ki lobzektif zot komite? Nou, fonksyon nou komite, parey mon dir ou, i divers. Selman en fonksyon. Zot pa zis pour larouzol selman zot? Non, nou zis sa, nou komite i zis pour sa. Zis pour larouzol ek larouzol alman. Wi, pour sa 3 an. E parey mon dir ou, i en komite endepandan, i konpri bann ansyen travayer ki ti travay dan lopital. Donk komite i ase dinamik, bann dimoun dinamik ki lo la. E mon pou dir mon komite mersi. Nou fyer nou komite. Zot tou, zot ansyen travayer Minister Lasante. Wi. E larouzol alman, larouzol li menm, German measles, apre measles, letan li menm li, parey son premye sentonm nou gannyen, nou koz lafyev. Konmela, en pti lafyev ki nou gannyen, sirtou dan bann baba, nou al klinik nou. Me selman nou pa'n zanmen konnen, parey la mwan, mon pa'n zanmen konnen pour dir i en sentonm larouzol, larouzol alman. Si sa paran, dizon en zenn paran, i pa konnen pour dir, pour i bezwen demann dokter, e sa dokter pa pe rekomann en test, en blood test, dan sa ka ki i pou fer la. Non, i kapab demande akoz tou dokter pe ganny sansibilize. Me si sa paran pa konnen li, non, me selman, se pour sa ki ozordi mon la, pour sansibiliz bann paran, pour met zot okouran, akoz nou tou nou bezwen form par pour sa, pour Sesel ganny sertifye. Si nou fall back, nou pa pou ganny, nou pou met nou an aryer. Akoz si i ariv en ka, nou ganny en ka larouzol, i pou met nou an aryer, ki vedir 2020, nou pa pou kapab antre dan sa premye group pour ganny sertifye. Eski sa legzersis ki zot pe fer, i en nesesite? I en nesesite, wi. Akoz? I en nesesite, e anmenmtan, letan nou pe fer sa legzersis, si nou war i annan serten keksoz ki nou bezwen met rekomandasyon avek bann seksyon ki nou pe pase, nou fer sorti nou bann rekomandasyon. Avek ki zot fer sorti? Dan sa departman kot nou ale. Departman, isi menm, oubyen? Isi menm lopital, wi. Avek Minister Lasante, avek Minister Lasante. E response ki zot pou gannyen? Pozitiv. Pozitiv. Akoz nou tou nou pe aim pour sa. Nou tou nou pe, konmsi Minister Lasante pe aim pour Sesel ganny sertifye. Ansanm, konmsi zot pe travay konzwentman. Konzwentman, wi. I pou en loner pour nou. OK. Bon, en pti text ki'n antre. Napa nanryen pour reelman pour fer avek nou larouzol, i pe rod drog lo zil Perseverance, mon krwar pa si i annan pour fer avek sa. Nou tourn ankor lo larouzol, Madanm Souris, sirtou dan bann ka madanm ansent ki, selman la, depi 2006, i Depi dan 76, nou ti ganny premye en lepidemi, nou pa ankor ganny ankor. Ziska prezan. Wi. E la bann madanm ki an vwa de fanmir, konmela la, si zanmen en lepidemi i arive, ki mon krwar nou pou pli kapab kontrol li, ki Ki annan ki'n met an plas si zanmen lepidemi larouzol i arive? Kot unit sirveyans, zot deza ekipe pour zot kapab fer fas avek okenn lepidemi ki arive. So nou napa traka, nou napa okenn dout. Akoz sa unit i vreman okipe. Savedir nou kapab met anba kontrol si zanmen en keksoz i arive. Okenn mesaz ou annan pour dir avan ler nou kite, Madanm Sauvé? Mon pou repet ankor mon mesaz, se mon pou ankouraz bann madanm ki ti an bwat fanmir an 1976, ki zot zanfan, zenn fi, zenn zan, i annan 42 an la, pour zot pran kontak avek Minister Lasante dan zot distrik. Akoz zot pou konnen konplikasyon larouzol Alman, normalman, parey mon pe dir, i ganny, parfwa bann dimoun i annan problenm leker, i annan dimoun ki i annan problenm, i ganny difikilte laprantisaz, zot annan delay zot bann devlopman. Bann ki annan bann problenm leker, i pli fasil pour zot, pour sa larouzol atak zot, non? Non, sa son konplikasyon ki donnen. E menm akoz annan parfwa zot ganny lenflamasyon lanmwel, ki se sa ki zot ganny sa delay entelektyelman, retarde entelektyelman. So mon pou demann bann paran pour silvouple pran kontak avek zot klinik akoz nou bezwen bann lenformasyon. Bann zanfan ki ne an 1976, pour nou kapab ganny interview, pour nou kapab fer sir nou ganny en bon database. Nou deza... Ki kalite interview zot pou fer ek sa bann dimoun? Pour demann zot en pti pe kestyon, ki ti arive, konbyen zot ti ete letan zot ti ganny sa, ki bann sentonm zot ti pe santi, parey mon'n dir la. E pour lo kote bann manman ki annan zanfan anba 5 an ki devlop lafyev, ki devlop lafyev epi ganny rash, konmans deryer zorey, dan likou, apre lo lestoman ki en pti pe parwaze partou lo lekor, pour ler zot al klinik pour fer dokter mazinen pour fer en pti priz disan. E sa i pa aplik zis pour bann manman ki vin kot dokter lopital gouvernman, me osi menm bann ki al kot dokter prive osi, zot kapab rekomande, zot kapab rekomann ek sa dokter pour fer sa tes disan, akoz i pou enportan pour nou, pour towards sa prosesis sertifikasyon. Akoz nou bezwen ganny en sertifika konmkwa nou vreman... Wi, Sesel i anvi premye. E WHO, zot tou bann pei dan group, sa premye group 5, zot war Sesel i kapab vin sa premye pei. Nou popilasyon i ptipti konpare avek lezot pli gran popilasyon. So nou kapab fer li ansanm. Mon krwar nou osi nou kapab fer li ansanm. Madanm Mireille Nassouri, mersi bokou. Mersi pour fer letan pour vin avek nou la bomaten, pour vin eksplik en pe lo sa larouzol ek larouzol Alman ki sirman dan lakour, enn de nou ki pa'n tro konnen sa maladi i egziste, akoz depi 2006, i nepli annan ka ki'n arive isi Sesel.